kaham jotono no haino hai lama sokphai ani ta kaisa kwtal vlog o. Nugui mankha thaichung ani bwsai kichi kichi khe gan rwchabwi tei keyboard tamwi tongo. Aichugo se abo bosongno sachari bai khe tabuk khe mai twi chai school thana bagwi ready wngwi tongo bo. Hinkhe bag kheklai thas thangkha. Yango ani mama khai thumani bachaya kho, aichuk bachaui tak se thujak. Hinkhe nongno ang miya samani tini para thangna hinwi, hinkhe bo tak thukhai thikno tongo, train kaphuru thuya jat. Am bagwi bo thujini tabuk ang kamrok paina gana kho. Chwng khe tini Diponi train bai thangnai, am bagwi tabuk thui tongmani chakha. Hinkhe yang khe kamrok paibai ang mai khuri tiphai khe mai chagana hinwi, tam tam mui naidi norokno thabai muitu songjak. Mai twi chabainai, mwkhang khorang sukha, hinkhe oro khe Colgate nangwi ri rwkha. Hinkhe tabuk hinkhe 12ta tamwi tongo, chwng twrwk twrwk ready wngwi tongo, mama bai kwnwi para thanglaina bagwi. Hinkhe bai bai toku burani buma hinkhe bong ayang bagano thangwi nai muikhwtwng kholwi ha. O ma, tam chichiri kotor kotor sabo. Chichiri kotorma kotorma se kholwi tulai. Omo khe tamsa. Omo khe thorai. Thorai da adamani. Thorai. Thorai bo tamsa kwrak wngkha sa. Adamani. Adamani da. Sido ang sanya. Adamani khe tamo ba. Thorai ya bo adamani si. Bote adamani. Amtwi thorai hain ta thok ta bo kisa. Thorai khe bahai mwnamo ta kisa. Ko biring. Biring ya. Biring, biring alada. Abo na abo alada. Abo khe tamo? Obo tamsa? Chapok, thinor tong. Ahingo. Kwma tongo. Nonga bagano. Bukung kirgao ni bukung. O mama. Buba aswk lan bukuk la daya sa. No, no, no. Ai kinai. Mama no ready khai tongo tomo se. Rwk thalai nai ko. Ri se kaham khe ani maya ko. Arom nani. Arom na thanglaima se. Bithi charikha. A bithi chamani a cup no twijak ta bo hi. Arom na thangma se a khe kaisa phano sini buya, chichiri rok se twi phaio, amo bura bura. Bura ya kwlwi si. Omo se norom tiphu sabur jak rok no haga di. Norom se norom ayu. Chakhwi chai di. Norom norom se. Pura ang kosi kwlwi kwlwi kaham. Chakhwi chanai, mukhwi chanai. Chakhwi chai chai di. Eating sugar, no papa. Hai joni joni yes papa hanta. Ei ta tandi, ta tandi. Bwsai bo tano, bihik bo tano. Nai rok ya borok. Mafia rok se. Are mama, phare, thangna si tong borok. Sin sin thangna neng nana para. Dadu songno station naising tongkhana. Tata, hindi bong. Bye, hindi bongno. Thanglai khe bo bong jabra talanglai. Bikon chok bo koi ekta tong tiru. Muitu bo tong tibo. Are bap re bap. Hwnkhe ang khe tongthogwi tongo. Keb kwrwi nogo bokhai school thangkha. Chwngno keb tuni nek kwrwi chwng kwnwi thanglainai buma bwsa. Nogo chui khai train kawi nai. Train o khe bawi malai. Eating sugar, no papa. Oh mama. Ye papa, ye papa, eating sugar, ye papa. Thwng tiphu bo. Cup swkak paio de abo. A cup ni tamo lukhlai tima hai khe khai tiro khuri o. Khuri tisaui nwng tiro. Cup pura phili rwkha, tobse kwlai baiya kho bini a cup ni manwi khwnwi tambo. Papa khai papa. Papa khai. Kung tu hui. Thanglai tonglai khe tabuk khe Monu station o twisa pani tuk tuk bai. Oh, mama. Tambo. Borok bini parjana se jaga. Khela kheli kang tongmani. Nung khe bini jadugor sar. Jirania station o sok pailaikha, sok paikheno eko bai song tini phaio hwnkhe sakla, chwng naphani phaikha na sakla. Wow, hwnkhe babu tamo baksa phaio. Mono station o kaui nai babu baksa phaikha Jirania station. Tabuk khe nogo thanglainai. Yago ta kisa. Mama khai mwktwrwi thangkha, waisa bai Telemura lakhe mwktwrwi thangkha bo. Diponi ma thuya kubla phungo basa mas 10ta 11ta. 3:41. Hwnkhe 2ta o train phaimani 3:41 o chwng sok pailaikha. Kwbang kwbang bathago station o agini sai. Nogo sok paikha. Ani mama bini nana bamjak tongo. Nogo phaikhe no bobo sijakha. Chips chai tongo, chips. Bini dada bai. Na sakla. Tera ano de. Big na small. Big na nai ang. Rignai. Naithoka sakla ni dinosaur. Wow. Tabuk khe chwng ri chum salai lainai, ongkhorlaikha, nogonti o thanglainani, mamui songlainani hinwi nai. Hinkhe sakla khe bini yago dinosaur akukjak no nukha na. Obo, ongkhornai nwng bo. Come on. Baby, makes you brother. Baby makes you brother? Makes you brother. Matthew brother. Oh, Matthew brother. Be na. Nai buleta. Buleta? Matthew brother? Nai buleta. Acha. Ya, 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 matai samjhana se matai bai. ये तो भगवान का घर है। Thampui, thampui, o ma. Ih, tok ba phaiken hari. Tela mo tok. अब तुम्हें सनम। Kolo mama light rwgana. Ya kaga de light rwgana. Oma, thampui bangmani. Oh my God. Ni manai. Kirijago bo, borasa. Khuma se nai nai tongma se, iko hai hoi pera khai emtira wng thangbai. Nogonti phaikhe no mamui songwi ri rikha, chengwi rikha, pura ready khainai. Hwnkhe pura ani mama khe mobile nai tongo, ang bagwi tisai maliya, bai khe ano help khaio. Wakere moj deng dengwi paikha nokno phunukgwna ang. Oro hinkhe mulai bai wahan songwi tongo. Mulai bai wahan. Oro khe mai boksai rikha. Hindi mama ayang phunugwi laigen dorshok rokno. Wakre mojeng. Bosorni puila wakre mojeng. Baby shark du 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 du। ये देखिए, हमारा वाकरे मोजदेंग है। Johnny, Johnny, yes, papa, tam nujaya. Tamo se romo duru duru. Hinkhe oro hinkhe ama songni chabaya bara. Wngkha tok bukur mui, oro khe dal. Mai mui rok muniya kuinai mai chai tonglaikha ama song khai. Aming ri phirigiri hoka. Hingke yang khai ani mama bai sakla mai chamani, sakla khe mai chai adang adang khina hinwi thangkha. Omo khai josiya. Tei kisa pore da charnai. Kuchugui bo tongo. Tei kisa o khuijak khe charwno amsok yaphari jak obo chai tongjak. Tabuk khe chwng mai khuri phaikha iko chini mui. Oi bo ta mojeng sa. Mojeng kelwa. Hey. Omo khe mulai. Mulai bulai green color kho. Wngkhe wakre. Omo khe tamo tong phaikhe. Hai. Wngkha tok bukur. Bai khe aro chao, chwrai bai khe. Hinkhe tabuk hinkhe mai twi chabaikha, kwbaikhe ba chwng phailaikha nogo. O jaga thunani hinwi jan jan bisina o omorok khe thuyai toreng toreng bahalaijak. Hinkhe ang phunukna muchungo Bo tini bini room o ekdom sakla bo thuna muchungjak bo tang hinkhe bini oro light rok, light rok tong di bo. Hinkhe o light ni kamal ang nokno phunuknai. No nai nai baidi. Wow, ye to bahut khubsurat hai re. Sakla khe thuna muchung khe tamo bagwi ang se bini oro light bini room ni. Bo se bini room o chikon chikon pai sajwk bai maya aborok sab khok bai nai. Bong thuma room o twlang thaka. Omo twlang thaka khogwi. Phunuk di omo on off khai. Power, power, new power. Off khai phunuk di. Nosto khai kalang do sakla. Hingkhe pore khe khumrok, khumrok khogwi bini oro sajwk ton phai bai sio. Omorok khogwi chubai kha. Obo khai ta ana ma chwng kaijak phuru ni sibu balok suka. Wngkhe khok terenya hai khe. Khum bo salai phai bo, obo salai phai. Misu khibri tamoni tare di manai ha nangjak. Hinkhe oro khe bor thulainai. Chwng hinkhe iro, oro khe iro. Chwng khe mwtwi thangsa gunda swngnai. Kola enta bahar lai di. He he mama twi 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 he. Obo TV. He he he. Nwng di twi nwng di. Biscuit chamani. Borok ongkhor sakala nwng. Eta thuko de. Hinkhe ang tini ni vlog aswk jora twi o norok bahai ma tongjabai khe nai comment khai sabai di. Ta ani channel o jara kwtal nai tongnai rok subscribe khaya khupu hwnkhe subscribe khai rwdi. Hwnkhe naitwi tei like kaisa rwdi jotono no hor kaham tata bye bye. Ang ani kwtal sunscreen phulmani ko bothrai thakya ano eko oro risi risi kwbangma bothrai sijak ya ta. Bothrai thakya ani yango risi risi, tei yango risi risi khe bothrai thakya. Hinkhe jotono hor kaham tei hai hai tata bye bye.